Ya, ngiphume zigizigi nami, khathele ukubona amaqhawe fela phambi kwami. Zosuka isiphithiphithi la, ezinye zinomona and andisifune eduze kwami. Sihlala simunye, sibonge makunyuye bonke abathukile, siyathandaza babuye. Qonqo. Nginami mfethu. Yes. Ngisephila boy. Wathi night here. Uqinisekile uthatha kanjani kanje? Ah, mina mfethu. So msana bathatha isigiya pha endlini yami, faka isipili, hambe mhlawumbe imoto pha phandle. Okay, ngizokwenza njalo mkhulu. Ngisedembe sosheshe busegreen na saqongo hlakho izinkalazo. Braz, I'm sure uzolisa nala nakamkele mnqalo ntwana yakwabo noba bayafa ngomsila apho bakhona. After le nto yenzeka ngalaa mini. Hayi, aba boyethu, zosoloko ngapha ngokucinga kungapha. But AV on a serious note, bra, fana umbulela mntana uBhelekazi for ukukhusela kulaa poison uyityiswa nguZolisa. Azange ndiyicinga uba khona umntu ongamelana nepoison. Iriva inkabi yami. Iyaqala umuntu ohlwe poison. Thina siqoma umuntu ohlwe intshizi negonye. Ingakho nami ndizomthatha mfethu. Hayi, u-AV, wonyanisile nolaa nto ngisho kuZolisa ukucima umtshato uBhelekazi. Hayi, ngokuqinisekileyo akekho ofana noBhelekazi. Tema chomba elfa umshado. Sekunyanisile mfethu, awucinga uba fana ubulinde okanye noba ziinyangana ezimbalwa okanye iminyakana nje embalwa before wenza le nto uyithethayo. Hayi bafethu, ndiyadlala mani. Kona ukumthatha ndizomthatha, but ayonto yangoku le, yinto yexesha elizayo. Oh hayi, kungcono. Uyakhumbula mos phaa kwaZolisa? Wathi awusasele. Hayi mamfondini. Nawe mntana Rizo wathi hayi usathathe ibreak apha. Hayi, tema uzisa zenkalazo sikalaza lo nkabi yami. Mnini ogalela. Hayi, sikalaza nkabi yami. uJesu wami, Jesu wami, iwundlu lezulu, oh yena wabeka ali bazalwane ngiyamethemba Jesu, yebo ngiyamethemba owabeka ali bazalwane ngiyamethemba Jesu, yebo ngiyamethemba owabeka kale. Oh, nkosikazi wam madoda. Omanzandonga. Hayi Malanqa, yintoni ingxawu? Ntoni lena uzolisa mpixana? Oh hayi, ndingayicacisa Malanqa le nto. Yabona le nto le, akuyo le nto ucinga uba yiyo wena. Oh, ndicingela uba yintoni? Jonga mani Malanqa, Oh, iyadibana ngengole nto. Yintoni idibanayo ngoku Malanqa? Ndive kuthiwa khona imoto ibilapha emnyama. Ngoku ibe ndiye etawuni noEnzo, ndivela eMthatha. Yeka avuyile idabi ya moto andithi? Jonga mani Malanqa. Okay, ndingakubuza umbuzo oyi-one. Usafuna ukuziphindiselela nangoku avuyile dabi le nto ayenzayo ebazalini bakho? Ngokulibele sisidudlo. Yazi wena boy nje kodwa umuntu. Awudala bangenze nje boy. Lentwana andisazi. Yazi boy, kumele ndihambe ngoku. Kuphi nje? Esiteksi boy. Konto ndifuna ukubuza yona mani. Yintoni ngoku boy? Wena navule dabi, nazana kanjani? Mna navule dabi. Ewe. Oh, yasazana. Hayi bo, Stixi boy. Kanjani? Ngala mini nje nabulisana waphinde futhi wabiza negama lakho. Oh, uyakhumbula nami noduna manje dama mhlawumbe safuna uvule dabi zaphuncuka. Ewe, ndiyakhumbula boy. Noba wayengumjita wam uyibane ngikwazi. Yazi boy, besendicinga udicide into yoba usihambe ngembombo osebenza naye. Mna esikhe ndingavula idabi, soze nje yam. Hayi boy, ndiyakuva mani. Boy, mandiyazi uba ndisithethe late njani. Kanjani nje yam? La makazi. Saphinde ndikubuze laa mbuzo bendikubuza wona. Usafuna ukuziphindiselela avuyile dabi nangoku ngento ayenzayo ebazalini bakho? Ewe, ndisafuna uziphindiselela uavule dabi ngale nto ayenzayo ebazalini bam, kwaye ekugqibeleni ndizophumelela afe. Kutheni wawungandithembisanga wathi ngeke uphinde uyenze loo nto? Xoka into yoba ndithini kuwe, asoze ndiye kuziphindiselela uavule dabi de afe, sihambe phezu kwakhe emhlabeni. Awusona fani lembixane, yazi intlungu yokuphulwana nabazali bakho ngemini enye ngenxa yomntu omnye, he? Hayi kodwa. Ceba vele uthule, vele uvalele umlomo wakho. Into yoba ndithini kuwe? Yazi andikhathali ngumdala kangakanani, kodwa intlungu yokuphulana nabazali bakho iyefana, ingakumbi xa umenza ububi usambona esehla esinyuka esitratweni. Jonga sithando sam, ndiyayiva intlungu kuyo ngento eyenziwa nguavule dabi abazalini bakho, kodwa ukubulala uavule dabi akuzubabuyisa abazali bakho. Cela le nto siyiyekele emapoliseni. Hawu, uthi masiyekele ezandleni zamapolisa? Usakhumbula ngoku sasisaqala ukudibana uba zongutsotsi kanjani? Kodwa uyabona namhlanje indlela abantu sebekuhlonipha ngayo ekuhlaleni. Cela uyiyeke le nto. Ngena. Hello, my beautiful little bone. Leso sileng segazi ngalami. Hey, khawume avuyile. Khawuthi ubu-detective. Hayi, khawume ngobiza ubhuti wam detective. Uya kwi-job interview eBoston Jones. Ya, masithembe bazomqasha so that ezojwayela uba ngu-detective kule relationship yethu. Ya, masithembe kanjalo ngoba azikho ninzi i-IT graduate eLusikisiki naseBoston Jones. Enough about him. Eyona nto ndiyizele apha kukuzobulela ngoba undiqinisa against uzolisa ngala mini. Jonga, andivumelani nayo ngayo yonke into oyenzayo, kodwa ndifuna ukuxela into eyi-one: ndiyakuthanda and ndingenza nantoni na for wena. Oh, andinamazi. Jonga ke, there's a surprise I'm planning for you as a proper thanks ngoba undiqinisa. Yeyiphi loo surprise ke? Ibizwa i-surprise for a reason. Waye uyadika. Hayi, linda, linda, linda. I was born to be a star. Fame, money, money, konke kuyangilandela. My granny used to tell me. Fame, money, money, konke kuyangilandela. My granny. Funa sithethe bafo. Ndiyacela bafo sithethe. Njengoba bafo befuqa izinto endizala mina. Bengamiselanga uyenza. Wena ubuzimisele ukwenza nto? Bendizimisele ukwenza. Wa, ngendayiqonda. Uya into yenzayo bafo xa uzamxelela utata. Okay? Oh, eyona nto ikhathalele noba kuhlezi sisithembu satata ndithi. Njengoba bafo eyona bezama uyenza. Eyona nto uzama uyenza uhlumeka kaka yodwa ndiva. Mamela bona hlumela. Waphinde nje wandiqhwaba ndizokubizela amapolisa akuthetha kusejele. Wahlala nodaba ke ndiva. Ngibazwile bekhuluma bathi mina angikufanelanga, kepha ngizolinda, ngizolinda, ngizolinda uzulunge. Bye bye, sithando sami. Bye, babe. Kepha ngizolinda, ngizolinda, ngizolinda uzulunge, uzulunge. uJesu wami, Jesu wami, iwundlu lezulu, oh yena wabeka. Knock knock. Mntakwethu. Ngena, mntakwethu. Ye mntakwethu, lixesha right into yoba mna nawe singathetha. Ewe mntakwethu, ngethamsanqa umama kaEnzo usaye kwintlanganiso yamanina phaa enkonzweni. Ya, kuhle ke mntakwethu. Ye mntakwethu, andizube nditshona ngapha nangapha ke mna. Mna into endifuna uyiva, uthini uplan B wakho ukuba sibulale uAvule Dabi? Akekho. Akekho. Uthini uthini xa usithi akekho? Okanye uyagive up ekubulaleni uAvule Dabi? Jonga athi le nto lena ayidibaniselani nento yobana ndagive up okanye ndagive up. Sinengxaki and ingxaki esinayo, uZandile uyazi ngoku ngale nto, kwaye wahlala phantsi nam wandicela, endicenga uba mandiyeke yonke le nto. Ehe, na wavuma. Ukusukela nini ngoxela inkosikazi yakho wenzini ungenzini? Kona uyifumanise njani yonke le nto? Jonga, le nto uyibuzayo libala elide gqithi. Khawutsho mani, ude wafumana ithuba lobana ubuze laa tshomi yakho kuthiwa nguStix uba yena noAvile Dabi bazana njani? Oh ya, mntakwethu. Emva koko. Yazi uStix uthi yena noAvile Dabi abazana. Weva omnye umjita ngelo xesha bemleqa ebiza igama lakhe. Ewe ne? Ewe mntakwethu. Ndiyabona. So mntakwethu, uzomema uAvule Dabi apha, utsho umdlise ityhefu josweleke ne. Ndibona mntakwethu, ndiyavuya ukubona uba inkosi eyisukile ngoemehlweni. Ndiyalibona eli qhinga lam. Oh, boys, inombe kakuhle manje, shosho. Awu, Six Matitsana. Woka woka, imani. Nina nobabe niyazana? Mntakwethu, ugra? Mna mntakwethu, hayi hayi, ndingumqabaqaba mntakwethu, iqaba levelika. Ah, alright mntakwethu. Eh, mandikushiye. So mntakwethu. Bhelekazi, ndingangena? Bhelekazi, ukhona apha? Kho nto endiyijongayo. Inoba ndiyibeke phi nale tshatsha? Ayibo. Yintoni ngoku le? Hayi bo bhuti, ufuna ntoni apha? So nyhani usayenza le nto kudala nokhuza ukuba suyenza samadoda endlini katata? Oh, uthetha ngebhanti? Libhanti lam eli. Oh, lelakho? Ewe bhuti, libhanti lam. Suka lanini wena sowufaka la madoda? Hayi. Hayibo bhuti, amantombazana afaka amabhanti abafana kweentsuku nezikipa zabafana. Eyi, ungawulinga uzama undimanipuleyitha wena. Ndiyalazi eli bhanti libhilonga laa seboyfriend yakho. Ndiyibonile imoto yakhe ngoba benizapha. Ebelapha ne-eli namhlanje. Ah, no, but ah. But ntoni? Usisiphoxi kolu sapho, Asanda Mxenge. Kona usisangoma esinjani esenza into ezifana nezi uzenzayo? Kutsho umntu ongalasti ne-2 weeks emjolweni. Excuse me? Excuse me my foot. Ndidikiwe nguSipho ohlala undijaja every day. Ndixelele bapholile ithi, oh, ndilibele. Wathathwa ngutaxi driver. Khawufane ucinge. Taxi driver. Jesus, Sipho. Oh. Kulungile. Ya, ngiphume zigizigi nami, khathele ukubona amaqhawe fela phambi kwami. Zosuka isiphithiphithi la, ezinye zinomona and andisifune eduze kwami. Sihlala simunye, sibonge makunyuye bonke abadukile, siyathandaza babuye. Ndixelele bapholile ithi, oh, ndilibele. Wathathwa ngutaxi driver. Khawufane ucinge. Taxi driver. Hi Lita. Jonga sithando sami. Ndiyazi into boyfriend right for wena. Kodwa ndiyakuthanda and ndiyakukhumbula kakhulu futhi. Bengicela ungandishiyi. Ubomi bam abuyonto ngaphandle kwakho. Baby, sele ulibele ngeplans esinazo for ifuture yethu. The vacation to Cape Town and Zanzibar. Ndifuna wazi uba sele ndikulungele kokuxolela oku for unditshithela ngala taxi driver. Cela ubuyele kum xa ufumana loo myalezo.